Cong-Mengh Waac 20 zaang. A'ngunc diuv zoux bun laanh huotv laanh. Diuh kuv bun mienh nzaeng jaax. Da'faanh hopv diuv nquin nyei mienh maiv maaih cong-mengh. Hungh diex nyei ga'qiex baetv cuotv haeqv mienh gamh nziex se hnangv sienh njunh nor. Haaix dauh cuoqv ninh qiex jiez, zungv zuqc guangc maengc. Simv nqoi nzaeng jaax nyei jauv se puix duqv taaih nyei. Mv baac dauh dauh mienh hngongx mienh oix zuqc jaa siepv. Mienh lueic mienh taux laih lingh nyei ziangh hoc maiv oix laih. Taux siou nyei ziangh hoc ninh lorz mv baac maiv buatc maaih haaix nyungc. Yiem mienh nyei hnyouv hnamv nyei za'eix hnangv wuom-ndo nor, mv baac haih mengh baeqc nyei mienh haih baeng duqv cuotv. Mienh camv nyei zunh gorngv ganh ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh za'gengh haih lorz buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Zoux duqv zingx nyei kuv mienh, ninh nyei dorn-jueiv duqv fuqv. Hungh zueiz jienv weic siemv zuiz, ninh longc m'zing samx duqv cuotv orqv sic. Haaix dauh haih gorngv, Yie bun yie nyei hnyouv cing-nzengc nyei, yie cing-nzengc biaux ndutv yie nyei zuiz? Waengc mienh nyei nziangx-dorh caux pienx nyei ga'naaiv-hlaau, i nyungc zungv fih hnangv nyei Ziouv youx haic. Liemh fu'jueiv ziux ninh zoux nyei sic bun cing ninh hnangv haaix nor, se ninh zoux cing-nzengc horpc nyei zeiz fai maiv zeiz. Se Ziouv bun yie mbuo maaih m'zing mangc duqv buatc, maaih m'normh muangx duqv haiz. Maiv dungx kungx hnamv m'njormh, nziex meih oix zuqc jomc aqv. Oix zuqc nongx nqoi m'zing, meih ziouc duqv nyanc beuv. Maaiz ga'naaiv nyei mienh gorngv, Maiv benx, maiv benx. Mv baac maaiz mingh ninh bungx waac-maux aqv. Maaih jiem caux la'bieiv-jaaix camv nyei, mv baac maaih nzuih gorngv wuonh zaang nyei waac zungv gauh jaaix. Se gorngv mienh beu ga'nyiec nyei mienh, oix zuqc zorqv laengz. Beu nyei mienh nyei lui daaih dorngx. Se gorngv ninh beu ganh fingx mienh, zungv oix zuqc zorqv ninh nyei lui dorngx jienv. Nduov duqv daaih nyei nyanc hopv, mienh haiz gaam nyei, mv baac nqa'haav ninh nyei nzuih hnangv maaih saa-ziou buangv nzengc. Oix zuqc caangh laangh weic daav cuotv za'eix. Oix mborqv domh jaax, oix zuqc longc cong-mengh dorh. Gorngv waac-huv nyei mienh sing gem jienv nyei sic. Hnangv naaic maiv dungx caux nzuih piatv nyei mienh zoux doic. Se gorngv mienh zioux ninh nyei diex maac, ninh ziouc daic hnangv dang yiem hmuangx nyei dorngx daic nor. Siepv-siepv duqv nzipc nyei ga'naaiv daaih, setv mueiz maiv tengx nzipc nyei mienh duqv fuqv-loqc. Maiv dungx gorngv, Yie oix longc orqv winh orqv. Oix zuqc zuov Ziouv, ninh ziouc tengx meih. Waengc mienh nyei nziang-dorh Ziouv youx haic. Pienx nyei nziangx fih hnangv nyei maiv benx. Baamh mienh nyei zaux-mbiec se Ziouv dingc daaih. Mienh fungc haih mengh baeqc ganh nyei jauv. Mienh la'guaih gorngv, Naaiv se cing-nzengc nyei ga'naaiv. Laengz liuz ngaengc waac cingx hnamv nzuonx, benx koux hlopv zuqc ganh. Cong-mengh nyei hungh diex samx cuotv haaix dauh zoux orqv, ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, yaac maiv korv-lienh. Mienh nyei hnyouv se Ziouv nyei dang. Zaah mangc gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx. Hungh diex korv-lienh mienh ziepc zuoqv nyei gunv ziouc beu jienv ninh ganh. Zoux baengh fim nyei jauv yaac liepc wuonv ninh nyei weic. Mienh lunx mienh nyei qaqv benx ninh mbuo nyei njang-laangc, mv baac mienh gox mienh nzueic se weic ninh mbuo nyei mba'biei baeqc. Mborqv mun zorc zoux orqv nyei mienh fitv mun bun gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx cing-nzengc.